Ole tuni jan a hi ithupi diu chu huhhingna hi khotona jeh a bou ahi, ti hiding ahi. Pathen thu ana ngailhau hitiuve. Corinth mite henga solchah Paul lekhathot, thot khatna bung 2 chang 7 le chang 8. Pathen thuchih thuguh ki-im chu kasei joh jiu ahi. Thuchih kiselguh eiho loupina dinga Pathen in vannoi um masanga ana gonsa chu, hichu vannoi vaipo ho mong mong hin ahepouvin ahi. Ahet u chu hile loupina Pakai chu akhetbeh lou dingu ahi. Pathen thu dang ana ngailha kit u hitiuve. Ephesi bung 2 chang 8. Lungset man tahsan vanga huhhinga um nahitauve. Nangho tohdoh ahipon, Pathen thilthonpeh ahibouve. Thilbol vang ahipon, chuti chu ahilou ahile min akisonpi ding ahi. Galatia bung 3 chang 11. Chule koimacha dan thilbol vanga themchang aumpoi ti Pathen mitmu in akilang jingin ahi. Michonpha chu atahsan vanga huhhing ding ahi akitin ahi. Athutheng isimdoh ho jouseu ibonchauvin Pathen in phatthei eibohpeh tauhen. Huhhingna chungchang thua hin kihilna dihlou ahung pengdoh jeng tan, Christian te zinga tah chu cross thuguh phondohna mangcha hi semphat angaijin. Janlhah chun lhatdoh ihi dan ho, Eden kotkha akihon kit dan ho chu atahsan nom le atahsan ngam ho jousen huhhing ihi theina dinguva, cross thilbol theina, Christa thina le thokitna mangcha a kot hon ahi dan thu ho ina jilkhom tauvin. Hiche tah chu tahsanna inei uva ahile lungset man a huhhing ihi diu ahi ti ho isei tauvin ahi. Ahinla hiche chu Satan chun athangsetpi lheh in, Jesu Christa thina le thokitna bou a Pathen in lungset man a eihuhhing u ahi ti hi min atahsan a achonset kisih a ahin pengthahpi ji chu Satan chun ahot mama jeng ahin. Pentecost nikho a Lhagao Theng hung lhun chun Peter jeng jong chu suhhel in aumin, Jesu Christa kikhetbeh tah chu Pathen in leng le huhhingpu dingin ajet lama chun achoi an tan, ama mina bou chonset ngaidamna ichan u ahi ti ahin seidoh chun, miho chu apengthah jah jah jeng uvin ahi. Hiche chu atahsan jeng seh jeh u chun, hiche thu tahsanna hin thil abol thei val in, michonse pen jong asempha thei in, tolthat ho jong mipha pen in asemdoh thei jin. Mi toh jong ho jong, ju ngolvei ho jong, drug ngolvei ho jong, hiche thu tahsanna hin akikhelsah soh kei thei jin, a power hi hat lheh jengin, Satan chun i kalo ding hitam atin, huhhingna lampi thusim hi mi tahsan dihlouva atahsan theina dinguvin, dihlouvin akai tan ahi. Hiche chu achom thei pen a sei ding kahin gon ding ahin. Cross um masang chun dan jui jeh a huhhing ihiuvin, tin Satan chun aseipeh tan ahi. Gan thisan a kithoina ho jeh le cheptan ho jeh le Sabbath anit jeh uva, hiche dan le thupeh ajui jeh uva huhhing dan a aseipeh ji ahi. Chu huhhing ahina diuva poimo tah ahi. Amavang hichu Israel chaten ajo talou jeh uvin, Christa chu cross a ahung thi angai tan, atiu ahi. Kathusei hi phatechan ngailhauvin. Hiche Pathen thu hi kilhepna lah lah a kilhepna lenpen hatpen ahi, hiche thuhil hi. Israel te chun dan chu jop thei uleh Jesu thi ngaiponte ati jiu ahi. Tichun mihemte chun dan chu ajui thei talou jeh uvin thulhung lui lai chun Jesu Christa chu cross a ahung thi ding apoimo tan, cross a Jesu athi a pat vang chun dan jop angai tapon, lungset vanga themchang ihiuve atiu ahitan ahi. Dih le kilom tah ahin, ahinla Pathen hot lam tah kihilna hiding ahi hiche thu hi. Cross a Jesu athi a kon chun dan jop angai tapon. Cross a kona chu lungset mana huhhing ihitauve atiu ahi. Hitobang kihilna kiti hi kichat umtah ahin, bul a poison kikoi tobang ahi. Bible toh kikal tah ahi. I Bible chang sim uva chun, Pathen mitmu in koimacha dan jeh a themchang aumpoi, tia kisei ahin. Cross um masang hiham, cross um jou hijongle, dan jui hoi jeh a huhhingna kiti hi Pathen in nikhat jong ahong naipon ahi. Hapta khat cha jong ahong pon ahi. Thilpha bol le dan jui le chepten ho jeh a huhhingna hi Pathen in khatvei beh jong agong himhim naipon ahi. Timothy thotkhatna bung 1 chang 9 chun ipi asei em? Simkhom ute, bonchauvin. Khat, ni, thum. Amatah chun eihuhhing u ahi, chule kouna thenga eikou u ahi. Eiho natoh dungjuiya ahipoi, ama lunggel le ami lungset dungjuiya bou ahi. Hiche lungsetna chu cross a kona hung kipan ahi. Kasim chu dih am? Kasim dih hinam? Hiche lungsetna chu tonsot masangpeh a Christa Jesu a eiho eina pehsau ahi. Hallelujah. Cross masanga chu dan jeh a huhhing ahiuvin, ihiuvin, dan alet u angaijin, ahinla ajop thei talou phat uvin Jesu ahung thi in, lungset mana huhhing ihiuve, atiu ahi. Hichu Pathen thu toh kikal tah ahi. Hiche kihilna dihlou hi hiti hin seichen leu hen. Israel chate chun dan chu phaten jopkim thei u le Pakai Jesu ahung thi ngaipon tin atiu hin, Pathen thu ahetthem mongmong lou tina ahi. Koima mimal in kadem pon ahi. Athuhil dihlou lai u hi, hi kadem chu. Akhoh lheh jenge. Israel chate le thulhung luiya mite chun Pathen dan chu itobang in jopkim sel u jongle, dan jopna hin huhhingna ape thei poi ti hi Pathen thu ahi. Amen. Dan jui bukimna hin huhhingna eipe thei pouve. Hebrai bung 9 chang 22 a chun, thisan soh louvin ipi ati am, ajop thei um am? Chonset ngaidamna himhim aumpoi. Chujeh chun thulhung luiya mite ho chun Sabbath chu itobang in nit jong ule, thusompi jong hi itobang in jopkim sel u jongle, dan jopna jeh a huhhingna amu thei mongmong lou u ahi. Khatvei chu hiche thusim hi kho khat a kaseikhom uvin ahile, mipi angsunga seikhom dingin eitiuvin, chairman khat um a, kagolpa khat chun, kakinelpi ding pa chun, cross masanga chu dan jop angaijin, hiche chu amaho dinga huhhingna ahi. Noah khanglai a dia kongsui chu huhhingna ahin, Abraham te khanglai a chu cheptan kiti chu huhhingna ahin, Mose khanglai a dinga chu gan a kithoi chu huhhingna ahin, Jesu Christa hung ding kona chu John Baptist henga baptize chan chu huhhingna ahin, Jesu Christa athi a athokit nunga hi tahsan vanga huhhingna ahin, tua vang hi Jesu Christa mina baptize chan hi huhhingna ahi, tia miho ahin hil ahi. Kidang kasa lheh jengin ahi, hiche chu nangho thu tahsan ham, hinge atin ahi. Ehe. Bible a kasimdoh toh akibang hih beh e. Noah khanglai a chu kongsui jeh a huhhing ding chu hitale, Noah chu vangam alhun phat le kong asui chu akisonpi ding tina hiding ahin, huhhing ahina jeh chu. Abraham phat laiya acheptan nau chu huhhingna a aman u ahi ahile, vangam alhun teng ule keiho chu hiche kavun val uva hi huhhing kahiuve ti ding u ahi. Numei ho dede vang chun cheptan ni jong anei kit pouvin ahi. Huhhing hithei talou ding u tina hitan tin. Mose khanglai a chu gan thisan a huhhing ana hitale, vangam ache teng ule gan thisan jeh a chu vangam kai hiding hiuvin tin, aganchau chu akisonpi ding u ahi. Baptist John hun lai a baptist bol jeh a huhhing ahile hiche Baptist John chu ason kit ding u. Kisonpi hi kibang louhel ding ahitan ahi vangam a chu. Kei ka Bible het dan a chun, akisong jousen Pakai chu kisonpi hen ti akijih in ahi, ti chu kei jong kasei tan. Cheptan ham, kungsui ham khat chu, thulhung lui khanglai a chu apoimo lou ahipon, apoimo ahi. Pathen thupeh jong ahi. Amavang chu huhhingna ahipon ahi. Hiche chu ana ve chen leu hen. Noah phat lai chun tahsanna in Noah chu Pathen in kong kisui dingin aseipeh in, a insung mite jouse huhhingna dingin kong asui e ti Hebrai chun asei in ahi. Amavang chu, hiche chun Eden chonsetna a kona huhhingna lam hilouvin, tui len dinga kona kihuhhingna dinga sem ahin, Pathen atahsan nau patepna thupeh ahin apoimo mama jengin ahi. Amavang chu kong asui jou nung u chun huhhing ahinau chu Ararat lhanga kong akingah chun, atahsan u Pathen, Messiah hung ding, hiche Pathen chapa thisan tah a chu lhatdoh kahi ding u ahi ti Pathen a kona hetsahna ana don bang u chun, atahsan nauve ti kimu chen theina dingin gan thisan chun akithoi ngal uvin. Hiche kelngoi nou athau chun Pathen chapa hi Calvary Cross a hung thi ding ahi. Hiche jeh a bou chu huhhing kahi ding ahi ti chu amahon ana het u ahi. Amen. Hijeh a chu hiche cross ana vetsah a pang, atahsan nau tahlangna a pangpa chu athilbol u chu hilouvin, atahsanna jal joh uva, atahsan u Christa thisan joh a chu, Adam a kona tuni chan geiya hi mi jouse hi Christa vanga bou hing ihi ding u ahi. Hallelujah. Mose jong ana ve kit leu hen, Hebrai bung 11 isim uva ahile, chuin Mose akikhanlhit phat in tahsan vangin Pharaoh chanu chapa tia kiminvo ding adan, aman chomkhat chonset a nomsah sangin Pathen mite toh bolhesuh genthei khom ding chu alheng jo tan ahi. Kaloipa toh kasei khom lhon chu hin sei kit vah leng. Kaloipa chun, Mose chu thulhung lui laimi ahin, BC tamtah masang peh in athi tan. Jesu chu AD 11 a athi in, Jesu jong amumen mong mong poi e, Jesu vanga huhhing hithei mong mong lou ding ahi atin ahi. Abraham ho jong. Amavang Bible chun iti ana sei em? Mose chun Egypt gam gou jouse sangin Christa a ahousetnau chu chungnung jon agel in ahi. Ajeh chu aman toh phatman asan ding lam jeng chu avet ahi, atin ahi. Mose chun tahsan vanga Christa amusitnau chu Egypt gam loupina ho jouse le choi-atna ho jouse sang chun agel thupi jon ahi. Hiche jeh a chu Pathen mite toh thoh genthei thoh ding chu alhen ngam joh ahi. Kum 150 sung seh seh a, chomcha khat chonset nopsah a, Egypt gam a Pharaoh dinmun lo sang chun Jesu Christa jal a suhgentheina joh hi ana lhen joh ana hi in ahi. Mu theilou chu ana mu masan ahi. Thulhung lui mi ho jouse chun Adam a kon chun Calvary Cross ana kinepna pen u chu ahitan ahi. Hallelujah. Hiche lou a vang hi Pathen ngaidamna mong mong um thei talou ahi. Cross thu tailou kakisonpi ding aumpoi tin Paul in ana sei in ahi. Chujeh a chu Mose chun tahsanna vanga Egypt gam chu apotdohsan ahi. Hichu Calvary Cross chu ana hin ahi. Ahile Abraham chun Jesu amu phapoi itiu ham? Pakai Jesun iti asei em? John bung 8 a Pakai Jesu hung lai chun, Noah hung pendohna Abraham chu keima nikho mu dinga gon ahi, amu tahbeh in akipah maman atin ahi. Nang kum 50 bon hilouva, Abraham kamu in ati ham tia songa sei ding agot u ahi. Abraham um masanga jong um kahitai ati ahi. Amen. Abraham in hoiya Jesu Christa amu ham? Achapa Isaac maicham chunga alhan laiya chu ati ahi. Jacob chun, Moria lhanga nachapa changkhat chu lhandoh in ahin tin ahi. Hebrai bung 11 chang 17 a chun, Abraham patep in aumin ahile tahsan vangin Isaac atoh jeng tan ahi. Isaac a kona nachilhah kisei ding ahi, tia kisei chapa changkhat seh chu peh ding agot tan ahi. Pathen in thilha a kona jong akaithou thei ahi ti agelin ahi. Chule tekahnan ama chu achang kit tan ahi. Maicham chunga chun alhan tahtah in, nidanga gancha alhandoh bang chatchat chun, gancha asut ding tabang chatchat chun ahin sungo tan. Abraham lungthima chu Isaac chu asut lih jeng ahitan ahi, tahtah a chu. Ahinlah Pathen in, nachapa Isaac chu achunga ima bol hih in, kathu nangai tah jeh in, tua vangin nachapa neisun peh ding jong na-it talou jeh in, kathu hi natahsan mong mong e ti kahetan ahi, atin ahi. Thulhung lui khang laiya chu mihon iti huhhingna ana mu ham? Michonse chun achonsetna khela chu kelngoi khat ahin kai ding apoimon ahi. Chuti chu ahilou ahile hetpi a pang mi ni mi thum toh lainatna neilou hela songa selih ding ahi jeng uvin ahi dan thu a peldoh ding aumpon ahi. Songa selih ahi vale atahsau thi keu hilouva, tonsotna dinga lhagao jong mangthah ding ahi. Jesu phat le gotmuna che ding ahiuve ti chu akichen in ahi. Hichu anop lou jeh u chun, cross thisan thilbol theina vanga themchanna angaicha tauvin, Jesu Christa cross a thi ding geldohna in kelngoi nou mahapulou chu ahin kai uvin, kelngoi nou luchunga chu achonsetnau aphondoh uva, kelngoi nou chu atha jiu ahi. Hiche kelngoi nou chu michonsepa chu ama khut tah a atha a, kelngoi nou thisan asoh a, alaicha chat tengle, chuche michonsepa songa selih dingpa chu lungset jal a ngaidam hiji ahi. Athona themchansah ahin, michonpha aphondoh ngal ahin, chonphalou chu chonpha a sim ahin. Hiche chu tahsan vanga michonpha a sim ihinau chu ahi. Ipi jeh a songa se ding chu apeldoh thei ham? Ama thisan kiso ding khel a chu kelngoi nou thisan soh a ahitan ahi. Athi ding khel a thi ma ahi. Chuchu ahijeh a chu hiche hi selih thei hitapon, michonse chu hijongle michonpha a sim ahitan ahi. Hiche chun ipi ham avetsah itiu ahile, nang le kei hi michonse lhon in, dan dungjuiya itele themna ding khatcha ineipouvin, tonsot a mangthah ding ihitauvin ahinla, Jesu Christa Pathen kelngoi nou chu cross a eiho dinga ahung thi tah jeh a chu, hichu michonsen kei a ding ahi, Christa hi keima jeh a thi ahi tia, ama thakhel a thi ahi tia, Pathen kelngoi nou thisan kachonset chu pohsah e tia la sempan asem banga chu, ichonsetna jouseu chu iphondoh uva, thupha ichoi uva, ipi lam hijongle kisih a Christa lama iche tengule, hiche Christa thina chu Pathen in eiho thina banga eina simpeh uva, michonse chu michonpha a eiphondoh u ahi. Hallelujah. Chujeh a chu dan jui jeh a huhhing hilouvin, chutabang tah a lungsetna changpa themchang ho chun dan thu chu ajop u hijo ahitan ahi. Ajeh chu eihon Abraham in atahsan chu ama dinga chonphatna kisim ahitai itiu ahi. Chutile iti aumpetna chonpha kisim ham? Acheptan jou ham, cheptan louva aum laija ham? Koi ham adonbut thei? Acheptan jou ahipon, acheptan masang ahi. Kicheh am? Cheptan jeh a huhhing kiti chu jou thubolom ahi. Cheptan kiti hin huhhingna acha jou pon ahi. Chujeh chun Pathen atahsan joh jeh a chu, Pathen in aphat laiya bol dinga agon ho le athupeh ho jouse chu ajop u ahijoin, ajop masang peh chun asanga masa jo chu Pathen atahsan nau joh chu ahin ahi. Hallelujah. Hichu tunia jong ingaichat pen tah u chu ahin ahi. Che jing u hite. Ipului u Abraham in achapa Isaac maicham chunga lunglhana apeh jeng ahile, hichu anatoh chu ama dinga chonphatna kisim hilou ham? Ipi ham athilbol chu? Isaac maicham a lhan in ati chun, Isaac tahtah chu alhan in ahi. Hiche tah chun Pathen atahsanna ahin phondoh ahi. Pathen chu tahsan lou hile chun alhandoh lou hel ding ahi. Athi nung hijongle Pathen in akaitho thei kit ahi ti chu aman atahsan ngam ahi. Hiche jeh a chu alhandoh ngam ahi. Hiche atahsanna joh chu Pathen in chonphatna a asempeh ahi. Ole hiti chun, huhhingna hi thulhung lui lai ham, thulhung thah lang hijongle, lungset mana tahsan vanga huhhing ihiuvin ahi. Tunia jong hi hitobanga kihilna ho chun eisuboi uvin. Chuti ahijeh chun kum javal Christian ihung hi nung un jong, igamsung u Christian na hi achop deh in ahi. Ilam u ilhim uvin apha e. Hinama jongle ilungthim put u le ihin dan uva dihna, chenna, chonphat kiti ho agadoh kit mong mong pon ahi. Igadoh ji pouvin. Ikipopset nau angaina hijing nalaijin. Eima ding kigelnan bou i um uvin. Mi ithangset nauva ithangset jing uvin. Ihot ho chu iho jing uvin. Nun akho theng pon ahi. Christian nau hin. Chu ikihil nau hi adih lou jeh ahi. Cross um masanga chu Pathen thupeh jop tha angaijin. Jesu Christa cross a athi nunga hi ngailou ahitan. Lungsetna huhhing, lungsetna khanga um hitauve, iti jiuvin. Lungsetna kiti hi umlou lai phat umdan a iseidoh jiu ahi. Pathen lungsetna hin umlou lai phat anei ham? Adam khanga kona tuni chan geiya hi mi jousen angaichat hilou ham? Bible a chun vannoi min kisahna a min dang mong mong aumpoi atin, kongsui in eihuhhing thei pouve. Amavang chu huhhingna chan gei khop a tahsan pa Noah chun ama phat laiya Pathen thupeh ho jouse chu ajop jo ahitan ahi. Amen. Chutobanga tahsanna huhhingna chang khop dinga Christa ana tahsan a Abraham jong chun aphat laiya Pathen in dan le thupeh jop dinga akoi ho chu kipah tah a ajop jo ahi jon ahi. Amen. Chutobang tah chu tunia lungsetna chang ho eiho hin thilbol jeh hilouva, lungset mana michonpha a sim ihiuve ti ihetdoh tengule ikipah ji val uvin. Hiche ikipanau vetsah dinga chu adan le athupeh ho hi kipah tah a ijop jeng u ahi bouve. Hallelujah. Thilpha bol a huhhingna kiti hoilai a jong Bible in eihil pouvin ahi. Hijeh chun cross masang hihen lang, cross malam hijongle tahsanna jal a lungset mana huhhing sohkei ihiuve. Amen. Chutia chu ajih bang uva chu akisong jousen Pakai chu song hen. Hiti hin tekah thu in sei ingting. Hiche lai hi cross ti tau hitin. Hiche lam se hi cross masang, hiche lam se hi cross nung lang ana hita hen lang. Hiche lang hi thulhung lui, hiche lang hi thulhung thah lam ti tau hitin. Thulhung lui khanga mi Adam, Mose, Noah, amaho jouse chun, Enoch ho jouse chun tahsanna a Calvary chu ahin majot u ahin. Ihet them u hinam? Nikho khat teng tah le, itiham khat le Pathen Chapa Jesu Christa hi michonsete huhhing dinga hung peng ding, kei a dinga cross a hung thi ding ahi. Hiche jeh bou a chu Pathen toh kicham kit ding kahin. Paradise a hin thingga kineh kit thei ding ahi, ti ngah lal mama chun Messiah hung peng ding chu ana ngah jiuvin ahi. Ana ve ve uvin ahi. Gamlha tah a konin chibai ana boh masa uve atin ahi. Nahet them u hinam? Amahon chilanga kona hi Calvary a chu itiham khat le Christa hung thi ding ahi ti ave uvin. Keinin hiche langa konin athi tai, tia ivet kit u ahin, alai a hin ikisuto tauvin. Amaho chun tahsanna jal in thil hung lhung ding ho chu ana ve uvin, amaho phat dungjuiya Pathen dan le thupeh ho chu ana jom jing uvin. Hiche athupi jopna chun huhhingna hilouvin Pathen atahsan nau tahlangna ahi. Athupi ho jouse jop thei ding khop a Pathen atahsan jeh u chun, huhhingpu hung peng ding Messiah hung kit dinga chu ngahlel tah in ana ve jing uvin, niseh chun Pathen dan le thupeh ho chu ana jop uvin, Pathen in bol dinga apeh jouse le ahil jouse chu thungai tah chun ana jom uvin ahi. Hiche ho jeh chun Christa chu mit ngei in Calvary a chun mupha hih u jongle, niseh temple a natoh nau le thisan a kithoina ho chun, jingkah nilhah a natohna anei nauva chun Calvary chu hil ahi jing jeng uvin ahi. Chujeh chun amaho chu lhamong tah in, amaho jouse chu tahsanna nei in athi tauvin, eiho jong hiche tobang tah a chu Jesu Christa cross a ana thi tai tia, chang 2:16 a konin Christa thisa chu itahsan uvin, hiche Jesu Christa chu katahsan ahi ti tahlangna dinga chu Pathen in eiho phat lai a thupeh ho, eihil ho jouse chu abona ijop soh kei u ahung hi jeng tan ahi. Hiche dan ijop ho hi, cholngah ni init ho, kovai neh lou ho, dumchep lou ho, ivohcha neh lou ho hi huhhingna ahipon ahi. Hiche Jesu Christa lungsetna jal a chu athona themchang ihinau hechengsat ho le kipah a pengthah hon, Bible in bol hih in ati ho jouse kipah tah a ibol lou u ahin, bol uvin ati chu kipah tah a ibol jeng u ahin, hiche ithilbol ho chu huhhingna hilouvin, huhhing chate ihinau tahlangna joh bou ahin ahi. Hallelujah. Pathen hi tonsot a kikhel kha mong mong lou ahin, khang khat dinga deitui val le kicheh tah, kicheh sat sat, thulhung lui khang a dinga, dan khou tah jop dinga mi phutpa, cross nung lama mite ho dinga vang, ima khoh talou, imacha ngai talouva, lungset Pathen dan a ahi mong mong pon ahi. Cross masang le cross nung lama mi ho hi alungput hi akibang jingin ahi. Jesu Christa chu tun hi, jan hi, tonsot a jong abang chu hi jing jeng ding ahi ti ahi jon ahi. Hallelujah. Hiche thulhung lui a mite ho jouse chu athusim u na veu hite. Hebrai bung 11 chang 13 a, hite ho chengse chu tahsan neijin athigam tauvin ahi. Thutep thilte ho chu achang lou ahi tauve, ahivangin hite ho chu gamla tah a apang uvin, amuvin, alemun achibai, achibai jun ahi. Chule amaho chu leiset chunga kholjin le gamdang mi ahiu chu aseidoh tauvin ahi. Gamla tah a kona chu Pathen chapa thutep, Promise One ati chu ana galdot uva, hinla ana mu man lou u ahi. Hichu tahsanna ana mu joh u ahi. Tita bung 3 chang 5 a Paul in iti asei em? Huhhingna hi eihon, eiho chama ibol u chonphat thilbol vanga hilouvin, aman ami lungset dungjuia penthahna asil a, Lhagao Thenga athah sema, eihuhhing uva Jesu Christa a kona ichung uva letseh tah a asunlhah a, eihuhhing u ahitai. Hallelujah. Mihem thilbol hi samjang khat cha jong jaolou himhim ahi. Hebrai bung 13 chang 9 a iti asei em? Simkhom u hite, one, two, three. Thuhil kidang got chom chom kilhoh mangsah lou jen un. Poimo lheh jenge. Kihilna hile kilom, pha le hoi hile kilom, ho kilhoh mangsah hih un, tina ahi. Cross masanga chu dan jop angaijin, Sabbath nit jong angai nalaijin, chapten jong angai nalaijin, thusompi jong jop angaijin. Hichu amaho dia huhhingna ahin, hinla, hichu chu abol jou lou tah jeh uva chu Jesu Christa thi ahung ngai tan, ga ngaito uvin. Jesu thina hi asei nai lheh uvin ahi. Israel te chun dan jop kim thei u le Jesu Christa thi ngai lou dinga agel u ahi. Ahinla i Pathen thu chun leiset kisem tila kithatsa kelngoi nou chu vannoi um masang peh a thi dinga gonsa ana hitai ti chu Peter in bung 1 chang 19, 20 a eihil uvin ahi. Ama chu leiset kisem masanga gonsa ahitan thi dinga. Tonsot Pathen lemgotna a chonset man chu thina ahi jeh chun, Pathen theng thisan bouseh lou chun michonse chu alhatdoh theilou ding ahin. Chujeh a chu Israel te chu Abraham chilhah, Jacob chilhah nam 12 ho a kona hung pengdoh mai ahiuvin. Hiche masang peh chun vana gal kisatna ana um tan. Hiche van kidouna a chu Lucifer le Satan chu akinel lhonin, Pathen dihjo ding kichu lhon ahi. Lucifer chun Pathen chu ngailutna neilou khanse, dan khoutah a mi opbeh Pathen banga ana thethang ahin, vanmite alhemlhan, Adam le Evi jong alhemlhan. Chujeh a chu, hiche ho jouse a chu koi hi ham Pathen dihjo, koi ham jui dinga phajo, koi ham ngailutna a dim Pathen chu, ti hi cross mangcha a phondoh apoimo jeh in, Pathen hin cross hi vannoi um masanga ana gonsa ahitan ahi. Hiche thuguh chu tonsotna a ki-im ji ahin, tuvanga hi mithengte koma kiphongdoh ahitai, ati ahi. Pathen chu thangvah in um hen. Itih lai phat hijongle dan hoi jeh a huhhingna chang koima khatcha jong sei ding aum naipon ahi. Dan jopna vanga huhhingna chang kiti hi Pathen thu a hi um a jong um mong mong lou ahi. Lungsetna jal ahi soh kei e ti het dingu ahi. Jesu Christa thina hi Israel ten dan anit thei talou jeh uva Pathen in agang ganga ahin bol thu ahipon. Israel nam jong apendoh masang, vannoi le leiset apendoh masanga, Pathen tonsot thilgong pan, van kidouna jouse, Satan le Christa kidouna suhfelna dinga chu cross hi ana semsa ahitan. Mihemte hi iti ni ham khat le chun asem ding ahin, chonsetna jong lhu thei ahin, deilhen theina anei ding jeh chun, chonsetna hung lha tale koi ham mopo ding chu tia chun, Jesu Christa chu thi dingin leiset kisem masanga ana kitemsa ahitan ahi. Hiche chu John alekhabu jih a chun, Kipana Thupha John bung 1 a, atil chun thu aumin, Logos aum. Hiche thu Logos ti chu Pathen ahin, hiche Pathen Logos ati thu a kithat dinga ana umsa chu atahsa in ilah uva ahung um tan, Pa Chapa loupina bangin aloupina chu ina mu tauvin. Lungset le thutah in adimin, hiche atila thu a aumdan chu iti ham? Mi chonsetna lhu ahi ahile, koi ham amaho khel a thi ding tia chun, keima hi kathi ding ahi tia, thi dinga, tha dinga kigongsa dem ahitan. Chujeh a chu leiset kisem masanga kithatsa kelngoi nou athisan in vannoi huhhing hen tila ina saji. Pathen chu thangvah in um hen. Hiche cross thu loupi tah hi mihem chihna hin angaito doh jou pon ahi. Pu Chongkhuma mangcha in la in ahin seidoh tan. Mihem chihna in kangaito doh jou pon, eihuhhingpu thuguh hi ahin titan ahi. Hiche jeh tah a chu Israel nam ho jong chu ana hetthem lou u ahin, kum 2000 val leng Messiah, Pathen Chapa huhhingpu hung ding ana ngau chu ahung lhung tan, ahaimil tauvin ahi. Ole, sei ding atam lheh jenge, ihet ding uva chu cross malang hile, cross nunglam hijongle, huhhingna hi thilpha bol a akingam pon. Christa thisan jal a athona, lungsetna jal a huhhing ihiuve. Amen. Hijeh a chu akisong jouse chun vangam ilhun teng uleh, O thisan, thisan lu, vankot eihonpeh a, vangam ilhun teng uleh ilasah chim theilou diu chu thisan, thisan ti hiding ahi. Kongsui lampang chu kilang talou ding ahi. Cheptan lampang jong kilang talou ding ahi. Christa thisan bouseh lou chu chonset ngaidamna mongmong aumpon ahi, ti tuni jan a hi kasei nom ahi. Ole hiche lungsetna jal a, abou huhhing ihinau thu hi hechen sohkei hileu hen, Christian pawl chom khatcha aum ding katahsan pon ahi. Christian jouse hi mun khat na i umkhom sohkei diu, pumkhat a Jesu Christa taona hi isuhbulhit tei dingu ahi. Le tuni hin Christian pawl chom chom 30000 le 3000 um ahitan ahi. Agimnei lheh jengin ahi. Huhhing ding kigo cheh kitoh lou hel. Hiche khoh kasa val in ahi. Hia chu cross thuguh phondoh hi apoimo lheh jengin ahi. Hiche cross thuguh phondohna manga hi Pathen in igamsung u Christian te ho hi eisemthah diu anomin, pumkhat na Jesu Christa a semthah ding einom u ahi. Lungsetna jeh a huhhingna chomchan seikit leu hen. Mi tamtah in dan le lungsetna hi ihethem pouvin, lungset le dan hi kikal lheh jeng dingin igel uvin, angol hoi lheh jengin ahi. Ole lungsetna le dan akiguijopna hi chomchan hinsei inge kati. Lengpa chapan tol athat e ti mangchan thu kasei jitan, nana hetah maithei u ahi. Hiche lengpa hi lengching tah ahin, mi jouse chunga athutan dan hi kibangchat in athu atanin, milen ajabol chompon, mineo jong ajabol chompon, migenthei le mihaosa ave chompon ahi. Dan dungjui tah in thu atan jin ahi. Min apahcha mama uvin ahi, ahinla achapa mi chu ahin kaplih tan ahi. Achapa chu aman tauvin ahi. Dan dungjui tah a thutan angaitan. Dan dungjui tah a thu atan jou nung uchun, jail a koi ahung ngaitan. Chief Judge chun danbu chu aphohdoh le, hitobanga hena sasa a mithat ho hi hapta ni jou tengle khailih ding ahi ti ahitan ahi. Dan a chu hiche lengpa chapa hin themchanna ding mong mong aneipon ahi. Hiche thutan vaihom themtahpa chun, kachapa hi dan dungjui tah a got ding ahitan. Hapta ni jou le khailih ding ahi ti kaphongdoh e. Chief Judge thusei bang hin abol tauvin ahi. Mite ho chun hiche lengpa chu ngol asa lheh uvin ahi. Ajinu jong ahungin, leng nahi chu mem, nachapa hi ngaidam le chun hijeng chu mem, dan chu paimang le chun hijeng chu mem, ahung ti tauvin ahi. Ahinla hiche chu ahithei pon ahi, dan dungjui a thutan ngai ahi. Mi chunga dan dungjui tah in thu katanin, kachapa chunga jong dan dungjui tah a katan lou le, hijeh a chu katan louna ding thu aum chom dehpoi. Dan asukeh in, tol athat in, igam danbu chun khailih ding tia kisei ahi. Hijeh a chu khailih ding ahi ti chu lengpa thupeh chu ahi. Chule khailih ding nikho ahung lhun phat chun, hiche lengpa chapa hin ama dingin bol ding imacha aum tapon, potdoh theina aum tapon, jail sunga chun dan chu phatechan jop jongle, koimacha that tahih jongle, apotdoh thei himhim tapon ahi. Jail sunga dan phatecha ajopna chun, ama huhhing thei dehpon ahi. Dan in themmo achansahna chu akimaitopi a khailih hiding ahitan ahi. Lungdon nasatah athoh tan ahi. Chua chun leng vaihom khompi ho chun, O lengpa, nachapa hi ngaidam ahithei ding dan kaheuve. O, aphattoh lheh e, ipi ham atin. Hiche igam dan u hi anoh lheh e. Dan chun khailih ding ati hin ning kitel um ahi. Dan hi pai jeng u tive. Dan hi paimang jeng u tive. Nachapa hi ngaidam leu hen hijeng chu mem, ahin ti tauvin ahi. Amavang lengching tah chun, kachapa michonse ngaidamna ding jeh bouva igamsung u dan, igamsung u dan hi pai jeng taleu hen, dan jaolouva iti thu itan diu ham? Ahat hat ahang hang chu hung lengchang diu hitau chu mem? Anom nom in ihung that tauvin tin, thutanna dan aum talouva ahile, i government u hi nikhat jong hinglou ding ahi, ahin ti tan ahi. E, hitah beh ding ahi, kana ngaito lou u ahi, ati kit tauvin ahi. Ipi lampi hijongle, michonse khat ngaidam nom jeh seh a, gampi thutanna dan paimang ding chu bol ding ana hi hih beh jengin ahi. Hijeh a chu thilbol khelpa chu thi ding ahi. Ezekiel bung 18. asei bangin. Amavang chu athi ni hung lhung ding ahitai. Lengpa chun aloiho le aji achate koma, ichapau boipu hi ngaidam ahina ding lampi khat bou aumin, ama thi ding khela thi ding mi koiham khat namu uva ahile, ama khela hichepa chu ikhailih diu, ama hi ingaidam diu ahi. Nang boipu nu, boipu khela hi nathi jeng ngam lou ham? E, kei ba kathi ding ham, ipi kabolset ham, ati kit ahitan. Thutan ho chu la khatcha akhela thi ding aumpon, hijeh a chu dan in aphut dungjui thina chu michonse chunga chu lhung jeng ding ahi. Achapa chu khailih tah henlang hile, hiche lengpa chu leng gilou tah a min agel kit ding ahin. Hiche lengpa chun achapa chu angailu mama in, ahinla dan dungjui tah a thutan anom kit in, dan dungjui ahile khailih ngai ahin. Ngailu la angailu kit in, khailih ding anom pon, mo ngaidam ding hile la, dan toh kitoh louva thutan, dan thu sukeh hiding ahin. Thil khat bou abol thei aumtan ahi, hichu athi khelin keima thi jeng kate, kachapa thi khelin keima thi mai inge kate, chulou chu lampi dang aum tapon ahi, atitan ahi. Hitichun jail kot chu agahong doh tan, achapa chu agakou doh tan, hung potdoh in, atin apa chu jail sunga chun agalut tan. Boipu, nathilbol hi gimnei lheh jengin, nadan sukeh hi gimnei lheh jengin, dan dungjuiya thu katan u le nathi teitei angaijin, napotdoh na dingin dan ho jong paimang kagouvin, dan hi la paimang thei ahipon, thutanna dan umlou hela chu government u ading theipoi. Nakhela thi ding mi kahol uvin kamu jou pouvin, nang la kangailu in, tunia hi nangin kasongkhol hi kia inlang, ken nang songkhol kia ang kating. Nang khela kathi ding ahi. Tunung tengle hitabang hi bol tahih in. Tunia hi nang chonset jeh a kathi angaitan ahi, ahin titan. Achapa chun akap jah jah jeng tan ahi. Hepa, kei ding jeh a nang nathi ding ham? Khoh kasa lheh jenge. Leng loupi pen, mite gelsang pen, chonsetna neilou pa chu, keima chonset jeh a hi tunia khailih ding nahim, hepa? Ikimu kit talou ding ahin o, hepa. Hepa, kahin ngaina lom lom dinge, nei ngaidam in, khoh kasa lheh jenge. Thina louva hi, nang thi louva hi, keima nei ngaidam ding lampi um theilou ham? Aum tapon ahi, lamdang aumpon ahi. Von akikhel loi loi lhonin, khailihna ding dah ging ding ahitai. Gangtah in achapa chu apotdoh sah in, boipu in lama che inlang, nanu koma, napa in nang dinga kahinna kapeh hi nanu ana hilin. Kalaltouna a kakhela thu natan ding. Tunung tengle hitabang hi bol tahih ta o. Nang dia kathohna hi hin sumil hih beh in, tin ahil tan ahi. Tichun apa chu ama khelin akhailih tauvin ahi. Apa akhailih lih u chun, hiche tolthat michonsepa chu michonpha a phondoh ahung hi jeng tan ahi. Ipi jeh a michonpha kiphongdoh ham? Athi ding khela apa thi ahitan ahi. Dan in hiche michonsepa chu akhailih thei tapon ahi. Sopi deitah te ho, hiche hi lungset mana huhhingna umdan chu. Nang le kei hi tonsot jel a um ihi tauvin, van thutanna court hin ei convict tauvin, thi jeng ding, mangthah jeng ding ihi lai tauva, aphat chu ahung lhungin, dan thunoiya um ho, ipi lampi hijongle huhhing thei talou ho chu, Pathen in achapa Jesu Christa chu dan noiya peng dingin ahin soldoh tan. Eiho dingin Jesu Christa chu cross a ahung thi tan, hiche jeh seh seh a bou chu nang le kei hi Pathen lama michonpha phondoh ahi tauvin ahi. Hallelujah. Hiche michonsepa chu, lengpa chapa chu, koiman themmo achansah thei tapon ahi. Athi khel a apa athi tah jeh chun, hitabang chat a chu nang le kei jong hi koiman themmo eichansah thei pouvin ahi. Themmo chan ding kakicha tapoi, kapa lung-oi tai. Hiche cross thu muthem ho chu la in ahin semdoh jiuvin ahi. Tichun apa khel chun laltouna a chun vai ahom thei tan, athi ding khel a thi, apa jeh chun ahinna chu hinghoi in aumin, apa laltouna chu alo tan ahi. Kapa kathi ding khel a thi jeh in, kei hi michonpha laltouna lo thei. Lungset mana huhhing kahin, kei dingin toltha akhoh tapoi, tol kathat kit thei tai, ati thei ding ham? Kathi khel in kapa thi tan, lungset mana huhhing kahi tan, kanop nop katha ahi thei tai, kei a dingin dan suhkeh jong akhoh tapoi, ati thei ding ham? Ati thei lou ding ahi. Angaina umpoi. Hitabanga chu Jesu Christa eiho dingin athi tan cross a chun. Hiche jeh a chu huhhing ihi tauvin, dan jop angai tapoi, iti diu ham? Athei pon ahi. Hiche Satan thuhil ahi. Hiche leng chapa chun athi khel a thi apa mel chu ave in, gimnei ati behseh in, ama jeh a chu apa in athoh ahi ti ahet chun, alungsung chu ajun lha tan. Nikho hung sot nu chun apa lhan a chun agache in, apa lhan chu agakoi jin, He pa, nei ngaidam in ti apa imacha hethei lou kom a chun agakap jin ahi. Thil phalou bol ding ham, tolthat ding ham lampang chun lungthim le ngaitona ho chu amang ngam tapon ahi. Thi chan in tahsan umtah in apa ding chun ahing in dan le thupeh chu mi jouse sangin ajop hoi jo tan ahi. Hitabang tah a chu tuni jan a hi Jesu Christa chun ithi ding khel uva eithipiu ahitan, cross a eithipiu ahitah jeh in, athona themchansah ihiuvin, ithilbol u khatcha ajao pon ahi. Cholngah ni init jeh u ahipoi, ivohsa neh lou vang u ahipoi. Ama gon le lungsetna vanga bou eihuhhing u ahi, atin ahi. Pathen chu thangvah in umhen. Ole, hiche lengpa thina hin ipi aphondoh am ana veu hitiuve. Achapa chu angailu lheh jengin ahi, angailutna thuh dan chu ahung kilangin ahi na. Thipbeh chan, thilse bol khalou helin, achapa thi ding khel a thi jeng chu achapa ngailut dan ahung kilangin, anina a, achapa ahi jeh a dan chu sumang jeng louvin, thina chan gei joh chu athoh joh in, dan dungjui tah in thu atanin, atan dih lheh jenge ti hi hung kilangdoh ahi. Athumna ding chun, dan hi ipi lampi hijongle paimang thei ahipoi. Dan chu nol thei hile chu anol jeng ding ahin, achapa chu angaidam mei ding ahi thilouva. La dan chu phetlha jeng hen lang hile, government chu se jeng ding ahin, thil hithei ahipon, dan louva thutan thei ahipon ahi. Hiche chu ahi jeh chun, dan hi adet lheh jenge. Dan paimang ahi sang chun, michonse hinkho lhatna dinga pa athi angaiye ti chu ahin tahlang tan ahi. Amen. Athum alina a ipi ham atahlang. Michonse mong mong hilou, michonse khel a athi jeng hin, chonset khohset ji, dan suhkeh khoh dan ahin sulang tan ahi. Kichen em? Rom bung 5 chang 6 a, phatmo laitah uva, aphat chat in Christa chu chonsete thakhel in ahung thi tai. Ole, Christa cross a ahung thina chun ipi ahin tahlang hitam? Calvary cross a Pathen chapa thi kai hen hun a um, michonsete dinga thoh a umpa chu universe ho jousen ahin vet u chun, Pathen ngailutna athuh dan hi Calvary a chun ahung kilangin ahi. Hallelujah. Anina dinga chun, Pathen hi thutan vaihom dihtah ahi. Michonse ho chu dei chu hile dan apalkeh a angaidam thei ahi. Ahinla, dihna Pathen ahi ding le dan chu apalkeh theilou ahi. Dan hi palkeh ham, paimang ham ahi sang chun, Pathen Chapa Jesu Christa jeng jong chu michonsete dinga athi joh ding ngai ahi. Athumna dinga chun, ipi lampi hijongle dan hi paimang thei ahipon. Dan hi suhmangthah ahi, paimang ahi sangin, Pathen Chapa jeng dan thunoiya thi jo ding ahi. Alina a chun, Pathen Chapa chonsetna mong mong jong neilou, michonsete huhhing ahi theina dinga, cross chunga thisan kai nelnul a thi jeng Pathen Chapa chun, danthu suhkeh hi akhoh lheh jenge. Satan chun, akhoh poi, neuvin, nathi lou ding ahi. Pathen danthu suhkeh hi thina ahipoi, ana tin ahi. Ahinla danthu suhkeh hi apoimo lheh jenge. Danthu khat seh suhkeh jeh chun, michonsete dinga ahung thi ngaicha leu ahi. Chonset hin abancha suhset hi atam lheh jenge. Chonset kiti hi akhoh lheh jenge. Pathen dan suhkeh hi akhoh lheh jenge ti hi cross chun ahin phongdoh tan ahi. Pathen chu thangvah in umhen. Achaina chu ipi ham, cross in ahin phondoh chu, angahna a chun, Diabol jouse jouse Calvary a hung kilangdoh ahi. Amen. Hia chu thipkhencha Calvary cross mangcha Satan hi jui ding ahipoi. Danthu suhkehna lampi hi jui ding chi ahipoi. Danthu nit angai tapoi tia kihilna lampi hi ipi lampi hijongle pom thei chi ana hipon ahi. Satan hi ana jou lheh jengin ahi, ti hi Calvary hin ahin phondoh ahi. Amen. Hiche cross chunga Pathen Chapa athina jeh seh seh louva chu van le leiset hi kicham thei lhon lou ahitai. Mihemte le Pathen chu akicham thei tapoi. Ahinla Christa thina hin eikichamsah tauvin, ama chu ikichamnau hung hitan ahi. Hallelujah. Hijeh chun tuni hin, hiche Pathen ngailutna loupi tah hi la in, vohbik in hin phongdoh intin. Kei michonse damna ding ana hi. La hin sah laitah ahi. Kei michonse damna ding ahi. Chonse a nakihet ahile, idamna dinguva Christa thina thu la a hin phondoh lai ahi. Pathen choi-atna dinga itoumuna kona idin dingu ahi. Ana ngailhau tive. Amen. Pakai chu thangvah in umtahen. Lalpa Isua min hmangaihna thuk le sang zia hi ka dawn changin, thu le hla in ka puang seng lo, biangah mittui a lo hnai ṭhin. Hmangaihna tawpkhawk ngei a lo ni. Hmangaihna nunna pawh a tawpkhawk e. A mawina zawng zawng sawr kangin, a ropuina ngei pawh min hlan. Heti ang hmangaihna mak le ropui hi ka theihna zawngin ka puang anga, thi thleng pawhin ka zui zel ang. Amen. Hallelujah. Ropuina zawng zawng neitu le lei le van thil engkim siamtu kha, saruak maia lo piang chhuakin, saruak maiin fam a chang ta, misual damna tur a lo ni. Amen. Hmangaihna nunna pawh a tawpkhawk e. A thei apiangin lo zawm reng o. A mawina zawng zawng sawr kangin, a ropuina ngei pawh min hlan. Hetiang em a hmangaihna ropui. Heti ang hmangaihna mak le ropui hi ka theihna zawngin ka puang anga, thi thleng pawhin ka zui zel ang. Amen. Pathian nihna nei reng mahse, mihring Mihing te ang chauh a lo piangin, boi anga ron in ngaitlawmin, thih thlengin cross a ron thang ta. Kei misual damna tur a lo ni. Amen. Hallelujah. Hmangaihna nun na ko a tawp khawk e. A mawina zawng zawng sawr kangin, a ropuina ngei pawh min hlan. Heti ang hmangaihna mak le ropui hi ka theihna zawngin ka puang anga, thih thleng pawhin ka zui zel ang. Damlo te pawh tidamtu le mithi te ngei pawh kaithotu kha, kaithotu kha, mahni inti dam duh lovin, thih thlengin cross a lo chelh ta. Kei misual damna tur a lo ni. Amen. Hmangaihna nun a pawh a tawp khawk e. A mawina zawng zawng sawr kangin, a ropuina ngei pawh min hlan. Heti ang hmangaihna mak le ropui hi ka theihna zawngin ka puang anga, thih thleng pawhin ka zui zel ang. Luangpui tuara a rum lai pawn, hmelmate tan pawh ṭawngṭai, tan pawh a ṭawngṭai. Aw Pa, anni hi ngaidam rawh. Aw Pa, anni hi ngaidam rawh, an thiltih an hre lo tiin, hmangaihna ah pawh a tawp khawk e. Amen. Hallelujah. Hmangaihna nun a pawh a tawp khawk e. A mawina zawng zawng sawr kangin, a ropuina ngei pawh min hlan. Heti ang hmangaihna mak le ropui hi ka theihna zawngin ka puang anga, thih thleng pawhin ka zui zel ang. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se.